Аԥсны аҳәынҭқарра абжьаратә школқәа рзы арҵаратә стандартқәа рпроект азҵаарала ихацыркын Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра имҩаԥнагаз аколлегиа. 2018 шықәсазы аиԥш зеиԥшу аколлегиаҿы алахәылацәа ахәаԥшхьан, ақәҵарагь рыдыркылахьан Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭеи араионтә ҟәшақәа рнапхгаҩцәеи аметодистцәа адгалан астандарт апроект иалацәажәарц, ражәалагалақәагьы аздырхиарц. Ари ақәҵара инақәыршәан апедагогика аинститут ахь инашьҭын аҟәшақәа рхаҭарнакцәа ргәаанагарақәа. Абри аҩбатәи абиԥара ҳәа изышьҭоу астандартқәа роуп. Аҟәшақәа реиҳабацәа зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҭакԥхықәрала иазнеит, азҿлымҳара ду арҭеит, иалацәажәеит мызкы инеиҳаны, аматериалқәа ҳзаарышьҭит зегьы ирыхәаԥшны. Апедагогика аинститут аҿы имҩаԥган инарҭбаау рҭҵаарадырратә хеилак аилатәара. Аилатәара амш азҵаара азкын Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара астандартқәа рпроект азы ақалақь Аҟәеи араионқәеи рыҟәшақәа иҟарҵаз ажәалагалақәа рыхҳәаа аҵара. Аԥсны ашколқәа рзы аҳәынҭқарратә арҵаратә стандартқәа Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ишьақәнарӷәӷәеит, иахьазы астандартқәа реиҭарҿыцра иазку аусура аспециалистцәа нап адыркхьеит. Иахьа ҳара ҳҭагылазаашьақәа ирыхәаԥшуп, ҳашколқәеи, иара ҳара ҳсистемаҟны иҟоу ауадаҩрақәеи хықәкыс иҟаҵоуп, шьаҭас ирыҭоуп, аха уи иаанагаӡом, иахьа ашкол ахаҭабзиара бааԥсызар, астандартқәагьы абри ажәытә ҳшааиуаз ҳаалозар ауп ҳәа. Убри, ус ҳааиуеижьҭеигьы акыр ҵуан, аиаша азыҳәан, аха ари аҭагылазаашьа ҳзанышәаӡом. Иахьа даҽа ҭахрақәак ыҟоуп, иахьа ҳара ҳаԥсуа школқәа ирылго Аԥсны мацара иаанкылаӡом, ижәдыруеит. Рӷьырак Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахь инеиуеит, аха егьырҭ иҵегьы аҳәаанырцәтәи ауниверситетқәа рахь ицоит азыҳәан, адунеи аҟны имҩаԥысуа апроцессқәа ирыдҳәалазар ахәҭоуп. Ҳреспубликаҿы иааидкыланы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла ашкол хәыҷқәа рԥышәарақәа иаадырԥшыз алҵшәақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рыҩаӡара хар амам ҳәа азгәарҭоит аҵара аминистрраҿы. Азеиԥш бжьаратә школқәа рҟны имҩаԥган заатәи аԥышәарақәа, 15-тәи аспартакиада иалахәыз ашкол хәыҷқәа рзы лаҵарамзазы, изаамҭанутәи аԥышәарақәа хаҭала аекстернат аформала, насгьы латәарадатәи аформала рашәарамзазы. Акомиссиа златәаз аԥышәарақәа рылҵшәақәа 11-тәи аклассқәа рҟны абжьаратә процентла ҳазнеиуазар, аҵара хаҭабзиара 58% аҟынӡа ауп иахьынаӡо. Убри аан аиԥылараҿы иазгәаҭан ашкол хәыҷқәа аԥышәарақәа зларҭиуа абилеҭқәа аус рыдуланы аиҭакрақәа шрылагалатәу. Аԥышәарақәа ахьымҩаԥысуа зехьынџьара сҽаласырхәуеит. Саргьы сеихшьаала ахьыҟасҵаз аҟны иазгәасҭеит, еиҳарак алҵшәақәа сара ақәҿиарақәа ахьызбаз абжьаратә классқәа рҟноуп. Аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи, ну, ажәбатәи классқәа рҟынӡа. Ажәбатәи класс инаркны, хымԥада, хәыҷык иаҳа ихьысҳан, аамҭа рҽаԥсахеит, ҳметодикақәагьы рҽырԥсахроуп. Хымԥада, уа, ҳәара аҭахума, шықәсык аҩныҵҟала арҵага шәҟәқәа ҳзыԥсахӡом, аха абарҭ атекстқәа роуп еиҳарак. Дара атекстқәа даараӡа ибзиоуп, аинформациа ду аҵоуп, аха ахәыҷқәа рымш-рылшареи иақәшәаӡом, ирзышьхӡом. Убри азыҳәан, ҳәарада, иара абызшәа аҳаҭыргьы лаҟәуеит. Ара раԥхьаӡа иргыланы хәыҷык абилеҭқәагьы ҳанрыхәаԥшроуп. Аколлегиаҿы Галеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы ашколқәранӡатәи аҵаратә усбарҭақәа рҿы арҵара-ааӡаратә процесс агәаҭарақәа ирызкыз аҳасабырбақәа ҟаҵан. Гал араион аҿы аус руеит ахәыҷбаҳчақәа ааба, урҭ рахьтә ҩба ақалақь аҿы иҟоуп, егьырҭ фба ақыҭақәа рҿы. Галтәи араион ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәоит 503-ҩык ахәыҷқәа, агәыԥқәа ыҟоуп зынӡа 20-ак. Ахәыҷбаҳчақәа зегьы аус руеит урыс бызшәала, ишьақәырӷәӷәоу амш еихшьаа инақәыршәаны. Аҭаацәа ахәыҷқәа рныҟәгаразы иршәуеит 300 мааҭ, 600 мааҭ ацырҵоит араион анапхгара. Хәыҷык мышкы иқәхарџьхоит 45 мааҭ рҟынӡа. Акрыфара, азԥҵәа рзынагӡаӡом аԥара ахьырзымхо азы, еиҳараӡак акәац азы. Ари аҵарашықәсазы Гал араион ахадара иаларгалеит аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рыштат. Иахьазы ф-хәыҷбаҳчак рҟны аус руеит аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа. Иара убас 15-тәи аиубилеитә ашкол хәыҷқәа рыспартакиадазы аҳасабырба ҟаҵан. Уи мҩаԥысуан лаҵара 24 инаркны рашәара 19-нӡа. Аспорт хкқәа 14 рыла аиндаҭларақәа рыҽрыладырхәит 1000-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа. Аспартакиадаҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Аҟәа ақалақь еизго акоманда, аҩбатәи Гагратәи араион, ахԥатәи Гәдоуҭа. Аколлегиаҿы Гәдоуҭатәи араион школқәак рҿы абиологиа, ахимиа, агеографиа амаҭәарқәа дырҵара ахаҭабзиаразы аҳасабырба ҟаҵан. Аколлегиаҿы ирыдыркылеит аҵаратә усҳәарҭақәа рнапхгаҩцәеи русзуҩцәеи аттестациа рахыжьра аԥҟара, апроект аредакциа ҿыц азуны, иара убас апедагогика аинститут 2019 шықәсазтәи аусутә план. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.